Кешенең ата-әсәһе булһа, ул ер шарындағы иң бәхетле кешелер дип уйлайым. Мин шундайҙарҙың береһе дип башланып китә хат юлдары. Әсәй, донъялағы иң изге, иң күркәм һәм яғымлы кеше. Йән биреүсе, ғазиз күҙ нурҙары балаларымдың шатлығын да, ҡайғыһын да кисереүсе, көнө-төнө уларҙың яҙмышы өсөн борсолоусы. Ғүмер юлдарында тик изгелек кенә, яҡшылыҡ кенә теләүсе гүзәлдәрҙән гүзәл әсәй ул. Минең әсәйем Сажиҙә Сәмиғулла ҡыҙы. Йомшаҡ йәшел үләндәр тулҡындарында тибрәлеп, урмандарында еләк-емеш йыйып, салғы сыңлатып, бесән сабып үҫкән ауыл ҡыҙы ул. Урта мәктәпте тамамлап, әсәйем Өфө ҡалаһына юл тота. Сауда техникумын тамамлай. Йәш булыуына ҡарамаҫтан, уны магазин етәксеһе итеп тәғәйенләйҙәр. Намыҫлы хеҙмәте өсөн миҙалдар, бихисап почет грамоталары, маҡтау ҡағыҙҙары менән дә бүләкләнә. Һуңынан атайыбыҙ менән танышып, ғаилә ҡороп ебәрәләр. Тырыш ғаилә Байгилденең иң матур урынында йорт һала. Ауылға ҡайтып йәшәй башлағас, күп тә үтмәй эшсән, тырыш, яғымлы, изге күңелле әсәйемде ауыл советы секретары итеп тәғәйенләйҙәр. Әсәйебеҙ халыҡтың ышанысын аҡлай. Тапшырылған эште ҙур яуаплылыҡ менән башҡара. Һуңғы йылдарҙа ул мәктәптә башҡорт телендә уҡыта. Эшен бик яратып, оло кинәнес менән мәктәпкә юл тотто. Ҡәҙерлебеҙ изге күңелле, оло йөрәкле кеше, өлкәндәргә ихтирам менән ҡарай, йәштәргә ярҙам ҡулы һуҙа. 50 йылға яҡын хеҙмәт юлын үткәндән һуң хаҡлы ялға сыҡты. Һөйөклө кешебеҙ сәскәләр ярата. Йәйен йортобоҙ аллы-гөллө сәскәләргә күмелеп ултыра. Әсәйебеҙ үҙе лә сәскә кеүек матур күңелле, күҙҙәре гел шатлыҡ ҡына сәсеп тора уның. Ул минең ышаныслы дуҫымдай. Иң ҡыйын мәлдәремдә ул көс биреүсе, ҡанат ҡуйыусы. Бер кешегә лә ауыр һүҙ әйтмәҫ мәрхәмәтле кеше ул. Мин әсәйемде бик ныҡ яратам, уға оҡшарға тырышам, тип хатын дауам итә Сажиҙә ханымдың ҡыҙы. Әсәй һүҙен әйткән һайын, мин ул һүҙҙе матурыраҡ, яғымлыраҡ итеп әйтергә тырышам. Уның һәр бер әйткән һүҙен алтынға тиңләр инем. Һөйөклө кешем бар яҡтан да минең өсөн үрнәк булып тора. Әсәйем, һин донъяла берҙән-бер күҙ нурым. Мин донъяға килгәндә шатлыҡтан шашҡанһың, йомшаҡ, нәфис ҡулдарыңа алғанһың. Илаған саҡтарымда төн йоҡламай минең эргәмдә булғанһың. Минең тәүге йылмайыуымды, тәүге аҙымымды түҙемһеҙлек менән көткәнһең. Әсәй, әсәкәйем, һиңә ниндәй теләктәр теләһәм дә аҙ булыр төҫлө. Мин һине минең мәңге һүнмәҫ ҡояшым тип атар инем. Ҡояш кеүек һәр ваҡыт көлөп торған өсөн, беҙҙең өйгә нурҙарыңды һибеп йылытҡаның өсөн. Әсәйем, ҡәҙерлем минең, һиңә ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, сабырлыҡ, оҙон ғүмер, бәхет теләйем. Ышан, әсәй. Ҡайҙа ғына булһам да һинең исемеңә тап төшөрмәм. Һинең өмөттәреңде һаҡлар өсөн ҡулымдан килгәндең барыһын да эшләрмен. Күңелемдән бер йыр һис тә китмәҫ, ул һеңешкән сабый сағымдан. Ул йыртынмаҫ шишмә шылтырауы ишетелә тыуған яғымдан. Ишетәм мин уны һәр ҡасанда, ҡайғырһам да, хатта көлһәм дә. Ишетәм мин уны һәр урында, төйәгемдән алыҫ гиҙһәм дә. Күңелемдән һис тә юйылмаҫ йыр әсәйемдең бишек йыры ул. Әйтерһең дә, әсәй, шул йыр менән тормошҡа һалған оло юл. Сабый саҡта мине бәүелткән ул, мин йоҡлаһам, ул күҙ йоммаған. Йоҡла, балам, тыныс йоҡла тигән, әле-бәле иткән, йырлаған. Йылдар үтә, хәҙер үҙем әсәй, йоҡлап ята ана, балам да. Ҡабатлайым мин дә әсәйемдең ошо йырын иҫкә алам да. Әсәй йыры изге өндәр булып, тыныс йоҡо теләй балаға. Ул өн оса зәңгәр һауаларға, тәүге гимн булып таралай. Хөрмәтле Сажиҙә Сәмиғулла ҡыҙы, яҡындарығыҙ һеҙҙең өсөн ҡотлауҙа яндырған, рәхим итеп ҡарағыҙ. Ҡәҙерле әниебеҙ, шын күңелдән сине туған көнөң белән ҡотлайбыҙ. Безнең өсөн син донъядағы иң гүзәл, иң изге, иң ҡәҙерле зат. Көннәрең шатлык белән үтсен, ғүмер юлларың озон булсын. Әти белән терәк булып, бергә сандуғачлар кебек сайрашып йәшәгез. Барысы өсөн дә рәхмәт сиңә. Без сине шиксез хөрмәт итәбез һәм шын йөрәктән яратабыз. Желаю вам всегда оставаться такой же энергичной, понимающей, доброй, любящей и любимой. Пусть ваше сердце не знает ни огорчений, ни обид. Пусть ваши годы меняют не возраст, а большие достижения, которыми гордятся все ваши родные. Поздравляем! Папай, с днем рождения, с юбилеем. Свети, моя звезда, долго-долго, ярко-ярко, освещая нам всем, твоим сестрам и братьям путь, жизненный путь. Ты у нас яркая,
звезда под именем Сажада. Спасибо, что ты есть. Қадірлі Сәжда апай, мені туған күніңмен құттықтап, тазалық хаулық, бәрәкәтлі тұрмыш, көңіл тыныштығы тілейбіз. Құтлы болсын туған күнің. Ұзақ яша, бәхетле бол, қуаныштар ғана юлдаш болсын. Яша, шартотларға ғана түрініп. Ең ізгі тіләклер белән Күрше Республика Татарстан Менделеев шәһәрендә яшәр бер туганының Илшат, киленең Зөлфия, балаларыбыз, оныкларыбыз. Кадерле апайым, узын бәхетле гомер теләйм. Һәр сак шулай көләс, ягымлы бул. Без сине яратабыз. Хөрмәтле Саҗида апай, һәр яңа көн бәхет алып килһен, алһу таңдар күмһен шатлыкка, яшәү дәрте янһын йөрәгеңдә, картаярга һич тә ашыкма. Сәхнәлә Фидан Гафаров һәм Нурия Ирсаева. Йондызларга